Sithanda ukubingelelana njalo sibonga inkosi evumileyo ukuthi sihlangane singabaphilileyo sizotaditsha njalo ngokwelizwi lakhe. Umlimu uthembakele izikhathi zonke. Kuleli viki sizabe sikusifundo sesihlanu lapho esiyataditsha okunye ngoNkulunkulu. Sihlobo esithandekayo, mina engikhulumayo ngo-Amos Maforo, ngilequla labangani bami lapho esiza kusebenza sonke sisabelana lani lesi sifundo. Ekuqaleni ngale silomfundisi uM Dube, umfundisi uM Dube ngomunye esizabe sisebenza sonke kusifundo sanamhlanje, lo Jack Moyo, mfowethu Jack Moyo, sisonke khona lapha. Umuntu omutsha ulamandla kakhulu, uza kusitshela okunye ngoJesu sizwe sikhule. Lo mdala wami lapha uArangwenya, ubaba Ruben Ngwenya. Siyabonga sihlobo zami, silamukela kwisifundo sethu namhlanje. Amen. Sihlobo esithandekayo, ngizakucela ubaba uNgwenya asivulele ngomthandazo. Asikhuleke nini. Baba oyingcwele okhona ngikhaya ezulwini, siyabonga ithuba elisinike lona kuba sicubungule sona lesi sifundo. Sithanda ukunxusa ubaba uMoya oyingcwele, umlobi waleli lizwi, ukubana athungamele ukuze isifundo sizwisise ngezinga izulu elikhangelele ngaso, bese siphathiseke empilweni zokukholwa ukuthi uYesu nxa eqhamuka samukelwe ebukhosini. Sicela konke ngokukholwa egameni likaJesu inkosi yethu. Amen. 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 Hey, imnandi i-pamphlet esilayo kulona leli kota lapho sikhangele ngesimilo sikaNkulunkulu ukuthi yena unguNkulunkulu onjani. Kuleli viki sizakhangela uthando entukuthelweni kaNkulunkulu. Uthando entukuthelweni kaNkulunkulu ngamazwi angani ayaphikisana la, ukuthi kuba njani lothando ekuthukutheleni. Umuntu othukutheleyo uthanda njani? Uyavuma yini? Kumbe sike sihlaziye sona lesi sihloko, kuyini esikuzwayo lapha zihlobo zami? Uthando entukuthelweni kaNkulunkulu. Isimilo yena uNkulunkulu vele ungumuntu onjani? IBhayibhili lithi lona uNkulunkulu uluthando. Alright. Nxa sokubuya kulesi sihloko kudinga sibili ukuthi sizwisise ukuthi katshintshanga ukuba uNkulunkulu lothando. Kunjani? Nxa sithi intukuthelo, kawuzwanga kuthiwa inzondo yakhe. Hayi, kutsho ukuthi kulezinto ezingahambi kuhle ngabantu abakhe ezenza angaphatheki kuhle, abe sethukuthela. Phakathi kwentukuthelo yakhe alayo uyaveza uthando, ngoba kasiqedi soni lesinjalo salokho sikhona. Siza kukhangela nxa sesikhuluma ukuthi kusukela embalini yayizolo bekufika lapha afika khona athi uzosusa isono, kube lezehlakalo zokufa kwabantu, kodwa kusala isizwe lokho esikhona. So entukuthelweni yakhe ekungaphathekini kuhle wala efisa ukuthi impilo ibe khona, esusa ububi, ememekisa impilo ukutshengisa uluthando ebantwini. uNkulunkulu luthando. Uthe uqala uthe into yakhona ngana ihlangani. Uthando lo lentukuthelo. Kodwa ngikhumbula omunye indoda wayesithi nxa umuntu ekuthanda ukutshengisela ngokureacta entweni ozenzayo. But ma ungasathandwa umuntu ukutshengisa nge-indifference, kalandaba ukuthi uyenzani. So the fact that uNkulunkulu uyathukuthela ma sisenza ezinye izinto ezingahambelani layo kuyasitshengisela ukuthi vele uthando lwakhe lusasekhona. Ngabe kalandaba, ngabe uyasekela. Umzali ongelandaba kalathando. Angazi. uNkulunkulu utshilo umfundisi ukuthi isisekelo sikahulumende wakhe siluthando. Yena ngokwakhe uluthando. Eluthando kanjalo ke akuvumi kuye ukuthi abone umntanakhe esesiyawele egodini angamthukutheleli, azithulele. Hayi, uyathukuthela ngoba ebona esenza ubuphukuphuku, ukuthi angaphuma lapho, angaphuma uNkulunkulu usethokozile ngoba vele yena uluthando. Uzungikhumbuza umuntu ubeka ngalindlela Ngwenya, uthi yena ulaka lukaNkulunkulu yindlela yakhe engcwele. Yokumelana lesono. Right. Kumbe yokususa kumbe yokwelapha indaba yesono. UNkulunkulu nje umfundisi beki uluthando, lokho asimelanga sikubaleka. Isimilo sakhe siluthando. Ethandweni kuyatholakala ukuthukuthela, ngoba umuntu omthandayo vele uyamthukuthelela. Ngithi vele ke sikhangele ivesi yethu, yindinyana yokwaziwa ngekhanda, uPsalms ngu-78, ivesi ngu-38. Ithi, kodwa wayelesihawu, wazithethelela izono zabo, kaze ababhubhisa. Isikhathi ngesikhathi waluthola ulaka lwakhe, akaze aluqubula konke ukuthukuthela kwakhe. Mfundisi Dube, imbali yevesi le lizwani la? Kwakukhulunywa ngabobani? Kwakutheni? UNkulunkulu eBhayibhelini kujayele ukuthi nxa kukhulunywa kuthiwa uNkulunkulu wakwaIsrayeli, kaAbraham, kabani. Lapha kukhulunywa ngembali yabantwana bakhe, kusungula isizwe sakwa-Israyeli sivela ku-Abraham ngokubizwa kwakhe kumaKhaladiya, esungula isizwe kusiya kuba lesizwe ezalwa nguJakobe, those 10 tribes. Sifica lapho uNkulunkulu ukuthi izikhathi eziningi abantu bakhe bakwa-Israyeli babekhohlwa ukumlandela, benikwe imithetho kaNkulunkulu, besazi ukuthi wenzeni kubo izolo lakathesi wenzani. Balibala ke kumlandela. Yikho kwakufika lapho uNkulunkulu athukuthela khona ukuthi ngilezigaba eziningi engizenzileyo, bambona ukuthi ngilothando lunganani, kodwa babuyele futhi emanyaleni, baphila impilo engayisiyo, bese kusithi ulaka lwakhe liqubuke. Kodwa ekuceleni kwevesi ithi yona, kodwa-ke wayevimbela ukuthi angaleli lenzondo. I-anger, wayethukuthela engaphatheki kuhle, kodwa inzondo ayivimbeli ukuthi ngingabazondi kunjalo besona. Anti yabona, sifunda lapha, bafowethu, ngokuthi umzali umntwana ngaze awone kanganani, intukuthelo izavela ye, kodwa inzondo ngingayivumeli, ngoba lokhu ngumntanami wegazi, katshintshi ngoba sewonile. Uthi ufuna uzivezele ukuthi uyasithanda, singaqhubekisi sona, kasibuthwe njengalabo babebutha bakwa-Israyeli. Ngiyathanda indlela okubeka ngayo ukuthi umuntu uthukuthela akutsho ukuthi uyakuzonda. Hatshi. Actually, ukuthukuthela kuveza uthando. Ya, inzondo lentukuthelo into ezimbili ezinjani? Kwehlukene. Ezishiyeneyo. Hayi, siyabonga. Kuyini okunye esikutholayo lapha? Uverse 38 ekucineni laphana ithi akaze akuqubula konke ukuthukuthela kwakhe, ngoba wakhumbula ukuthi babeyinyama nje, intshongolo eyedlulayo nje ingabe isabuya. Now ngibona ukuthi even ukuthukuthela kwakhe kakulethi konke, kodwa wayelemvumo, waye ya kwakumele kulethe konke, considering into ababezenzile, kwakumele kulethe konke. Kodwa unanzelela ukuthi abantu laba ngingathukuthela to the fullest, ngingababhidliza, so ngizathukuthela enough ukuthi bebone ukuthi angithokozi ngalokho abakwenzayo, kodwa not too much ukuthi ngicine ngingaselabo at the end of the day. So sibona uthando lwakhe, lokho esibuyele ethandweni lwakhe, ukuthi usithanda kangaka ukuthi ufuna ukusitshengisa ukuthi akathokozi ngalokho esikwenzayo, kodwa kafuni futhi ukuthi esibhubhise, ufuna sifunde kuphela isifundo. Yikho ekucineni, Ngwenya, amadolo onke azakuguqa. Athi ukwahlulela kwakho kunjani bakithi? Kulungile. Kulungile. Ekuphethe kuthiwa lo mgobho, inyoka endala le, uSathane, laye uzavuma ukuthi hayi, intukuthelo yakho injani? Ilungile. Ngizama ukufithizela indaba yani bakithi, indaba yothando wena. Ngoba ngitsho lasekubhubhiseni komhlaba azakwenza ekucineni, kuzabe kuveza uthando lwakhe olumangalisayo, okokuthi akafuni isono siqhubeke ingunaphakade. Kuluthando olumangalisayo. Kungomunye bezathi hayi, bazazibonela, kodwa ngenxa yokuthi ulothando kuzafika lapho afaka khona umkhawulo ukuthi "Ah, isono sizahamba sime la, asisadluleli phambili." Thina kuyini esikwenzayo? Ngiyalizwa. Siyaqubula yini inyongo kaNkulunkulu, kumbe sake simzondise? Ngibalekela indaba yokuthi uyazonda uNkulunkulu, kodwa ukumthukuthelisa. Yeah, ukumthukuthelisa. uNkulunkulu ngezenzo zethu, kasibekezeleli yini uNkulunkulu? Asifane lo-Israyeli yini? Kucacile maforo labafowethu, uvele uNkulunkulu simcunula nsuku zonke. Nxa ngingabuza balaleli labo ke lapho esikhona emakhaya, kukangaki? Unembeze kutshela into oyenzayo kayisiyo le. Ungakatshelwa ngumuntu ohlezi laye kumbe umthetho kahulumende ungakutshela ukuthi susona. Unembeza samnika ngumlimi ukutshela ukuthi into oyenzayo kayisiyo. Kunjalo. Siyakwazi ukuthi kumele sikhonze uNkulunkulu yedwa. Kodwa kade siyaguqela izigodo, siguqela abantu abafileyo. Yinto esiyazi ukuthi umbhalo uyala. Siyakwazi ukuthi ubusela vele yinto ebhalwe ukuthi ungajoyini. Ungajoyini. Kodwa ke uzafica ukuthi umuntu emsebenzini uthi angithethe ngoba bayancitsha. Usufaka ibala elimnandi ukuthi ngithethe ngoba ngiyalapha. But iBhayibheli lithi ubusela ibusela. So uNkulunkulu uyathukuthela ngabantu abizwa ngegama lakhe besiya ezinkonzweni. Sebesemsebenzini sebekhohlwa ngabantu abamele uNkulunkulu. Sebesezikolo sebekhohlwa. Sebengabantwana ebazalini sebekhohlwa. So siyamthukuthelisa ngokwekela ukwenza okulungileyo esikwaziyo. Hey, sihlobo ezithandekayo, nansi indaba, ngithemba siyezwa, simele siguquke. Khonokho kwawelo Israyeli yikho kanye sikwenzayo, singamdeleli, sidelele, sichiphise lothando lwakhe. Sangweni. Bengicabanga kwesinye isikhathi uma izulu lisina lilombane, nxa ukwazi ukuthi awukho right lo nkulunkulu, uyakucabanga ukuthi lapha maybe uNkulunkulu sethumela umbane ukuthi uzongicitsha, ngoba uyakwazi ukuthi awukho right. Na ngiya ekutheni ubaba kuthintayo, sihlala simthukuthelisa uNkulunkulu, and siyabe sikwazi ukuthi siyamthukuthelisa, but uNkulunkulu ebona konke esikwenzayo. Ngethuswa luthando lwakhe kakhulu ukuthi kavumi ukuthi esibulalele lapho esimonele khona. Uyakwekela uqede okwenzayo, ebelokhu ekulandelela still, ukuthi eze ekulungisise, unanzelele ukuthi ukuthanda kangakanani. So lokhe ngibuyela futhi ethandweni lwakhe lona, even ezondile, lokhe kunitshengisela ukuthi uyanithanda kakhulu. Ngikhumbuza amazwi kaDavid Marshall, uthe loba uthi nxa usuthethe ama steps ayinkulungwane kumbe usuka kuNkulunkulu 1000 kilometers, ngikulethe ngaleyo ndlela, uthi akudingeki ukuthi uphenduke futhi 1000 kilometers, umele utshibilike nje ngoba ukulandele ulokhu ntulu siyakhona, iyabe kulandela. Sizama ukuveza indaba yothando lukaNkulunkulu. Uwela lapho okhuluma khona, anti indodana yolahleko esifunda ngayo. Ubaba wakhathazeka esele. Kwakuyikuthukuthela kwababa ukuthi umntana angatshiya umuzi wami. Athi sefuna ukuyaziphilela. Kuthiwa waphuma wahlala wamlinda wakhangela lapha avela khona. Kasangazihlalele endlini ukuthi amfice kehlezi. Wayelingisa uNkulunkulu ukuthi uyaphuma silandele. Athi funa kuzaba lentshumayelo lesifundo azasizwa atshibilike, ngithi woza mntanami. Hey madoda. Hayi ngithemba kuyazwakala. Elder Ngwenya, sikhangelele uvesi ngu7 lo8 uchapter 78. Balaleli abukele, sikhuthaza ukuthi sibale isahluko sonke lesi u78, kulezifundo ezimbalwa khona lapha. Verse ngu7. Yikho ke bazabeka ithemba labo kuNkulunkulu njalo abasoze bakhohlwa izenzo zakhe, kodwa bagcine imiyalo yakhe. Kabayikuba njengabokhokho babo ababeyizinkulungwana ezilobuqholo lezihlamukayo, inhliziyo zabo zazingathembekanga kuye. Mina ngithe ngibala lapha ngazi ukuthi belizweni na. Mina ngibona ngani ukudescribe isizukulwane sakhathesi. Angazi kumbe litholeni kumavesi ona la. Abafundayo i-history, imbali, bathi imbali iyaziphinda. All right, yes. Impilo ezweni sakathesi ungani sesidlule sayizolo. Ngoba ivesi laphana ithe yona abantu laba ngesikhiwa bastubborn, ngabahlamuki, isizwe esihlamukayo. UJesu uzathina isizwe esihlamukileyo. Namhlanje ungakhangela impilo yethu ungani ngeyokuhlamuka. Umuntu wakhona uye uyakhonza ngelanga lokukhonza. Angasuka enkonzweni sengani kazange aye enkonzweni. Impilo yakhona iyabe isiyehlukene, yahle yaphambana kwaba yintshonalanga nempumalanga. Isizwe esiphila kuso namhlanje esenjengasayizolo esithi sibiza uJesu ngomlomo ngendebe, kodwa izenzo ziyala bazalwane. Ungakhangela impilo khathesi akutshela ukuthi indlela abantu ababulala ngayo abantu bebedinga inotho. Kwakukhona izulu. Indlela abantu abakhonza ngayo izinto ezidalwe nguNkulunkulu, yena kuthi izinto ezidalwe azikhonzwa, kodwa izolo kukhuziwe. So uSathane uselethe futhi umoya wona lana usebenzisa izolo wokuthi abantu bahlamuke kuNkulunkulu kodwa bebiza igama lakhe. Oh yes. Oh yes, hayi yiwo kanye umoya nale sokuqaphela akayikuthula. Yeah, akayikuchiya kunjalo. Ufuna utsho something, Jack? Bengisukelayo kuvesi 5 laphana. All right. Ithi wamisela uJakhobe imithetho, wabeka umlayo kwa-Israyeli, walaya okhokho bethu ukuthi bawufundise abantwababo, ukuze aziwe isizukulwane esilandelayo kanye labantwana abazazalwa, kuthi labo batshele abantwababo. Then sesifike kuvesi 7 ethi yikho-ke bazabeka ithemba labo kuNkulunkulu lakho konke esikufundileyo. Now ukuthi befike kuphathi kavesi 7 lo-8 yikuthi laba ababuya before bona bethatha imilayo abayiphiwayo, bebafundise, kulandelane ukuthi abantwana lesizukulwane esilandelayo bekhunjuzwe bonke ukuthi thina sisuka la, uNkulunkulu wasikhipha endaweni enje, wasihambisa la, wasenzela lokhu, wasinika lokhu, ukuthi bonke abalandelayo, even benga-experiencanga okwabadala babo, kodwa bebe lolwazi lokuthi uNkulunkulu uyenzeni before, lokuthi wenelisa ukwenzani empilweni zabo kusiya phambili. Now inkinga kutsho ukuthi kwezinye indawo yikuthi maybe okumele besifundise bayakhohlwa ukusifundisa, or sesifundisiwe thina sikhohlwe ukuthi uNkulunkulu wenzeleni abadala bethu. Then sesisiba endaweni yokuthi sesisenza lokho okwenziwa ngabokhokho bethu okubi ngoba sikwazi kumbe asikholwa lokho abasitshele khona. So lapha benzama ukustress ukuthi kumele sifundiswe, sifundise ukuthi imbali yakhona ingalahleki endleleni. Kakhulu. Njalo ungakhangela i-context ka uvesi ngu-7 lo-8, ngibona ngani bakhulunywa ngathi, kodwa thina si-opposite lokhu ivesi ekutshoyo, ngoba kuthiwa akabayi kuba njengabokhokho babo ababeyiziqholo, kodwa thina ungakhangela siyiziqholo ukudlula okhokho bethu. Ngoba ivesi le itsho ukuthi safundiswa njengoba uJack esitsho, hence sifundisiwe, soze sibe yiziqholo. Kodwa nxa sisikhangela khathesi okuphansi on the ground, isizwe lesi sihlamuke ukudlula isizwe esayizolo, ngoba isizwe siphile esayizolo besisizwe uNkulunkulu ekhuluma, mhlawumbe babalelwe imithetho. Esakhathesi silamabhayibhili, siyazibalela, kodwa kasiwabala amabhayibhili angikhona akhuluma ngoNkulunkulu wazo. Siyawabeka, siwadobha ngesabatha ekuseni, bese kusiba lohlupho ukuthi esizalandela lesi sona siza kuba njani. Yikho uNkulunkulu ekhuluma ngokuthi uyathukuthela. Uthukuthelelani? Ngoba ubona isizwe lesi esiye ibamba izinto buyeke, esingelandaba lendlu echayo, sona siphakathi kwendlona leyo echayo, kungani indlu iza kutsha sona sisale ngaphandle. So yikho uNkulunkulu esetshengisa ngolaka lwakhe. Kwesinye isikhathi siyaluthola izulu lingani, sikhale ukuthi athi kwenzakalani. Lulaka lwaNkulunkulu ukuthi phumanini ukuthi izulu livele njelele, buyanini kimi, ngizalilethela izulu. Usibambela uvesi 21 lo 31 lapha. Ngifuna sike sikhumbuzane la okuthintwa umntana, ukuthi kwesinye isikhathi ulaka lolu sike salubona even nasendulo. Liyayikhumbula indaba kaNadabi lo-Abihu? Isiphethweni sabo, indaba kaDathani loKhora. Uyazi la madoda benza konke abakwenzayo. Uyazi ekuseni babedleni? Imana eniswe nguJehova phezulu kulensika yeyesi, ephansi komthunzi, baqholoze. Ngiyaku-stubbornness la, even indaba leyi seseshithimu laphana. Uyayikhumbula amadoda ayafeba, yenze konke abakwenzayo phambi kukaJehova, bevuke badlimana befidwe nguJehova. I-energy yakhona babeyithola kuba besenza abakwenzayo phansi kweyezi. Ngiyangaphi ngwenya ukuthi abantu siba so stubborn, sijwayele ukwathinta ukuthi kade siwaphethe amabhayibhili, kodwa silokho silobuqholo obunja. Labo babephambi kwakhe uJehova. Ngiyekuthini khona pha sake savezelwa ulaka lukaJehova. Ngolunye usuku, uyakhumbula mfundisi, uyavula umhlaba waginya abantu. Ulaka lukaJehova kwesinye isikhathi uyabethukuthela aphangavali. So esiyakhona, zihlobo ezithandekayo, akuyi kuhlala kunje, angithi vele simele sitshintshe indlela esiphila ngayo seliwatholelana. Right, uverse 21 lo 31. Ehele ngabale. Right. 21, 22 lo 31. Right, u21 uthi uJehova wathi ebezwa wathukuthela kakhulu, umlilo wakhe wavuthela kuJakhobe, ulaka lwakhe lwaqina kuIsrayeli, ngokuba. Kabamkholwanga uNkulunkulu lokuthi kabathembanga amandla okukhulula kwakhe. Uvesi ngu-31, ulaka lukaNkulunkulu lwavutha kubo, wababulala zona iziqwabalanda zabo, wabahemula amajaha ako-Israyeli. Asifithizeleni indaba le yolaka lukaNkulunkulu lothando. Ngicela singakukhohlwa indaba yothando lolaka, sikuhlanganise kokubili kumavesi la. Bengike ngathinta okunye lapho kulezikhathi lapho ayeluveza ulaka lwakhe abantu besenza. Uyazi umuntu obuya akuhlokoze inhlamvu, this is what isikhathi esiningi esenza ngakho. Angazi ukuthi sitholeni lapho. Na ungakhangela isummary yangikhona siyithola umbonani uvesi ngu-22, uthi ngokuba abakholwanga kuNkulunkulu njalo kabathembanga ukusindisa kwakhe. Ngezindlela ulaka loNkulunkulu silubona ngenxa yokuthi laba bantu babemazi uNkulunkulu, kodwa bakhetha ukungakholwa kuye. Oh yes. Bakhetha ukuthi bangamlandeli lokho akutshoyo. Yikho-ke sibona ngenxa yothando lomzali, kufana lokuthi umntwana nxa ungambona esekela ukuthi enze into eqondileyo, okwazi ukuthi uyakwazi ukuthi kumele ukuthi ayenze, uyamthukuthelela. Hayi ngoba umzonda, kodwa uthukutheliswa ukuthi khathi kungani engaboni okulungileyo akulandele. So uNkulunkulu-ke uthando lwakhe, ulaka lwakhe lulothando ngoba engafuni ukuthi siyebe siwele engozini. All right. Yes, ngoba ingozi uyiveze yawubala ukuthi lokhu kuliyingozi. Kodwa angabona silokhu sihamba sisiye egodini, sisenze ngana silibona igodi thina silikhangele, uyathukuthela. So siyavumelana yini lapha ukuthi uNkulunkulu ulelungelo lokuthi athukuthele? Khonokho kwakusenzakala. Ngevesi leyi. Yes. Ngoba kuthiwa isizathu sokuthi athukuthele ukuthi okwakuqala kabakholwanga kuye, okwesibili abamthembanga. So uNkulunkulu uthena ngingumdali olidalileyo, nxa lingasoze likholwe kimi lingenza ngithukuthele, liyathemba izinto engizidalileyo kulami lingenza ngithukuthele. So balaleli babuke lapho esikhona, ukungakholwa kuNkulunkulu lokungamthembi uNkulunkulu siqubula ulaka lwakhe ngoba ungumdali wethu phela. Khathi sizaphila njani siphikisa ubaba? Anti siyakwazi emakhaya ungaqalisa ukuthi usungubaba ekhaya, uyakuthi thatha inyawo uhambe umshiye emzini wakhe, ngoba awungeke ube lababa ababili emzini munye. UThixo ngubaba wezulu lomhlaba, kumele wonke umuntu odaliweyo amkholwe ukuthi unguNkulunkulu odalileyo, aphinde amthembe, kwenza siphile lobaba sithokoza. Beautiful, siyabonga. Check. Ulaka lwakhe esilubona ku-21 ngilubona lusukela kuvesi 18 laphana kuthiwa bamlinga uNkulunkulu. Emva kokuthi esetshaye idwala kwaphuma amanzi, bona bayamlinga bethi engasinika yini ukudla, engasindlalela yini itafula enkangala, engasenzela yini lokhu, ezifa uNkulunkulu kakayenze ezinye izinto zokuziprova kibo ukuthi yena unguNkulunkulu. So ufika lapha ukuthukuthela kwakhe kukhulunywe ngomlilo laphana, ngoba abantu laba lokhe time and again lokhe bebuya emva kokuthi ebenzele lokhu bethi uNkulunkulu awungeke uyenze lokhu, ekwenze, esekwenzile bethi uNkulunkulu engakwenza yini lokhu. So lathi nginanze ukuthi ngizathi silomkhuba omubi wokuthi uNkulunkulu esesenzele okunye sibe silokhu siqhubeka sizibuza ukuthi uNkulunkulu engakwenza yini lokho okunye, usemphila impilo engangenzela yini lokho, sengikwenzile okwesikole engangenzela yini lokho, sengenzele okunye, lokhu embhizi ngimlinga every now and then, kutshengisela ukuthi mina kahle kahle uNkulunkulu angimthembi kangako. Hey, so indaba leyi babukeli abalaleli, asivumeni ukuthi uNkulunkulu uluthando, uyasithanda. Lokhu ungabona eseresponda ngolaka isenzo sothando njalo, ukuthi kuncediswe mina lawe ngendlela esenza ngayo singakwamukeli asenzela khona. Angazi bafo, kufika kimi umbuzo lapha engingawubuza bese ngiwuphendula lathi singezelele. Kambe uNkulunkulu uba nguNkulunkulu ngoba esezivezile yini? Ngasi ngamcela ukuthi sicela uziveze sesiba nguNkulunkulu. Ngoba lapho uIsrayeli lapho futhi qala uziprove ukuthi nguNkulunkulu. Hey madoda. Amanzi setshayiwe aphuma edwaleni, sebekhuluma ngokudla. Kunganika ukudla sebekhuluma ngesecurity. Andiyabona ukuthi impilo yabo ngekaNkulunkulu ongudoli wabo, abafuna ukumcontrola. Yikho ungwamngwethe, yikho esesiyikho khona. Sifuna uNkulunkulu esimgqokayo njengentebe. Hey man. Sesifuna uNkulunkulu ofakwe esikhwameni ongamkhohlwa. Sesifuna uNkulunkulu esimtshele kokwenza ukuthi sifuna wesenzele lokho. uNkulunkulu balela wabukele, nguNkulunkulu ugula, nguNkulunkulu ungaguli, nguNkulunkulu kulendlala kungalandlala, katshintshwa ngumumo ngoba ungumdali wezulu lomhlaba. Kasimkholweni enjalo, ekucineni uzasinika impilo naphakade. Siyabonga mfundisi. Ngicela ucine ngamavesi la u56 lo 62. Jack, you wanted to say something. Wona la, especially ku 78, kulezifundo eziningi kumavesi wona la kade silokho siwabala. Okay. Yes. Uba uthe ekhuluma lapha, ngakhumbula ukuthi indlela okumele sibone ngayo uNkulunkulu kumele ifanele yamajaha lawana amathathu abasebenza jikele emlilweni. Bathi bebuzwa inkosi ukuthi actually uyabanika i-chance ukuthi guqani kungayenzwa konke lokhu, i-second chance. Bona bathi asikho careful ukukuphendula entweni leyi ngoba sizwisisa into eyi-one. uNkulunkulu uyenelisa ukuthi asikhulule, kodwa uma ekhetha ukuthi engasikhululi akusitshintshi thina ukumkholwa kwethu. Now thina sifuna ukuthi nxa engasasiphendulanga sithi uNkulunkulu kakho, yi-problem ekhona. But uNkulunkulu uyenza ngendlela yakhe, akwenza ukuthi simchile ingalo sithi yenza khathesi or else asisakukholwa. So kumele sibe lokholo olufananayo ukuthi uyenzile kayenzanga, lokho enguNkulunkulu. Katshintshwa ngumuntu. Yes. Yebo. 50, 56 lo 58. Yes, it's okay. Kodwa bamlinga uNkulunkulu, bamhlamukela ophezu konke, kabayigcinanga imiyalo yakhe, bamvusa ulaka ngezindawo zabo eziphezulu, baqubula ubukhwele bakhe ngezithombe zabo. Ihlubalelo 62. 62. Yes. Abantu bakhe wabanikela ukudliwa yinkemba, wayesethukuthele kakhulu ngelifa lakhe. Yes, amavasi la sosiwabalile amathathu. Sigqibe ikakhulu indaba eku-78 la. Sifundani ngesimilo sikaNkulunkulu? Ngiyazi ngani silokho sikuphindaphinda lokhu uJehova sekwenze, but kulezifundo ezimbalwa ukuthi uNkulunkulu singafika esigabeni esithile kuyafika anti ukakufananise njengokuthi kule nkomitsho yolaka lwakhe iyagcwala. Akithi phela ngikhumbula besuka eGibhithe, bengakayi eGibhithe, uthi etshela uAbraham kuliphupho, uyamtshela uAbraham ukuthi abantu bakho bazakuya eGibhithe kweminyaka engu-400. Sebehambile, bazakuphenduka uma ama-Amori lamaMowabi sebegcwalisile inkomishi. Isikhathi lesabe ku-400 kwakubekezelelwa labana bantu, ama-Amori lawo. Yikho bathi bephuma ama-Israyeli labana basebejeziswa kuphela, kwakungasela ngoba babenikeziwe isikhathi. uNkulunkulu uyabekezela. Ngokunye ngikufundayo, angazi ukuthi sitholani lapha. Phakathi kwemithetho elitshumi yanikwa uMose, inikwa kusizwe sakwa-Israyeli, kwakucacile ukuthi lingabi labanye kungaphandle kwami, lingaguqeli izithombe. Lokho Babekwazi kucacile. Futhi nxa ubala ngo-Israyeli kuthiwa umthetho kwawufaka emgubazini, ungena wawubala, uphuma wawubala, yinto babelayo engqondweni lasemehlweni, bewubona nsuku zonke. Kodwa iBhayibheli lithi baguqela izithombe phezu komthetho abawubala nsuku zonke. So khonokho ukuthi siyalazi iqiniso singalenzi kuyaqubulaka lukaNkulunkulu, ngoba uhlutshwa ukuthi khathi abantu laba bayakwazi okumele bakwenze, futhi njengakulezi nsuku siyakukhuluma sikuhlabele, sisuke lapho siyekwenza okungayisikho kade sikukhuluma sikuhlabele. uNkulunkulu ke yikho kwenza ukuthi athina abe lobukhwele obungasi ubukhwele besono, ubukhwele obulothando, ukuthi bantu abami liyenzani, liphethe iBhayibhili lamaqiniso, liyachasa usambulo ukuthi utshoni lo Daniel, khathi manje impilo yenu kungani iphambana kulokhu elikukhulumayo? Yikho umlimi ezosinxusa namhlanje ukuthi bathandekayo, kasikhulenini ekukholweni, sikhulume, sibale, senze lokhu esikubalelele sikukholwayo. Powerful. Kungikhumbuza uNkulunkulu ubiza uMose, uqansa entabeni 40 days 40 nights, ephenduka sebenza ithole, bathi nangu uNkulunkulu wasikhiphe ebugqilini. Khonapho uNkulunkulu ukhulumile, bazwa umbane, babona khonapho intuthu, baye beyibona lo mlilo kuphezu kwentaba. Kodwa kunjalo, yikho uNkulunkulu esithi bamthuthisa ngezithombe zabo. Yebo, kambe sizathi ngu-Israyeli. Thina-ke yiziphi esilazo izithombe? Kayidluli yini isikhathi zethu zemithandazo ngenxa yama-soaps? Sesiwakhonzele khona ukuthi kungaba ngcono imithandazo ke ime, uNkulunkulu lwakame lokhu. Thina sisabona lokho esikuthandayo, ngoba konke okugabhela uNkulunkulu, okuthatha indawo endaweni kaNkulunkulu kuba isithombe. So thina kuningi esesigxile kikho, babukeli abalaleli, esingabona ngani uIsrayeli wayemubi kakhulu, thina sikanti sibabi ukudlula uIsrayeli, ngoba uNkulunkulu sendlala amaqiniso wakhe, wasipha lesibonelo futhi sikaIsrayeli izolo. Nasesihamba emanyathelweni kaIsrayeli, thina ezethu izithombe zangikhona kasisazithwali, sesihlala lazo. Hey madoda, umlimi asenzele umusa, ngithi phela yes. Ngicabanga okunye la ngikulethe eduze kithi. Into enginanzelayo ukuthi okwenza abantu laba benze so ukuthi abavumelanga, ngibona ngani uNkulunkulu ukuthi ehlale kibo, ezitholela indawo enhliziyweni yabo, ngoba ngabe uhlala kibo abangeke bekhohlwe lokhu uNkulunkulu abenzele kona if ehlala kibo. Now khathesi kule ndawo kuthiwa ngama-lodge, ama-B&B, lapho uhamba khona ulala ubusuphuma. Thina sesiyenza inhliziyo zethu zaba yi-lodge for umoya oyingcwele instead of ukuthi ezohlala kube indlu yakhe yonke. So simfuna ngesikhathi sethu. For instance, ngizamdinga uma sengiyochumayela kuphela, ngiqeda kuchumayela engahamba, angilandaba. Yinkinga ekhona, ngihle ngikhohlwe afterwards engiqeda kukukhuluma, so much that ngiyakubuyelela ebengikhuza abanye ngakho, ngoba vele umoya engcwele kahlali ekithi. Siyabonga ukusivezela la maqiniso, sihlobo ezithandekayo. Ake sike sikhangele esinye isigaba lapho uNkulunkulu aveza ulaka la ukuthukuthela kwakhe. Ngwenya, khangela lami kuMateyu laphana ngu-21, ivesi ngu-12 usiya ku-13. UJesu wangena esigcawini sethempeli, wabaxotsha bonke ababethenga lababethengisa khona. Wagenqula amatafula alabo ababentshintshela abanye izimali lezihlawulo zababethengisa amajuba. Wathi kubo, "Kulotshiwe ukuthi indlu yami iyakubizwa ngokuthi iyindlu yokukhuleka, kodwa lina seliyenze ubhalu lwabaphangi." Lo Johane ngu-2, ivesi ngu-14 lo 15. Babukela abalaleli, lingaqathanisa lezi ndaba, iyayikhona la kuLuka ngu-19 verse 45 to 48, la kuMakho ngu-11 ivesi ngu-15 to 17. Kulama narratives atshiyeneyo akhona pha ngendaba efanayo. Singabala le kuJohane. Johane 2 ngu-2 verse 14 lo 15. Verse 14 lo 15. Emagumeni ethempeli wafumana abantu bethengisa izinkomo, izimvu lamajuba, labanye behlezi ematafuleni bentshintsha izimali. Yikho waseseluka izintambo, wenza usadwebu, wabadudula bonke emagcekeni ethempeli, kodwa izimvu lezinkomo bazichithiza, imali yabatshintshi bayo, wagenqula amatafula abo. Umfundisi we-stewardship, kwenzakalani kanti ethempelini? Ukusinike i-background emalini, ngiyazi kubiza usabele la, kwakuhamba njani lapho? Indawo zezimali khanya zakhathaza kudala, sokungani kukhathesi. Lapha sifica uJesu eqalisa umsebenzi wakhe, ministry. Ufika ethempelini selokhu njengomuntu wonke okhonza uyahamba ethempelini, ekhangela ukuyakhonza, esazi ukuthi abantu bakhe bahlangana ngokukhonza ngale, kodwa ufica ithempeli seliguqulwe laba ngumkambo, ngoba izolo ethempelini kade behamba belemhlatshelo yokuyanikela, kuyinkonzo eyayisenziwa izolo yokuthi nxa usiza uzonikela kuNkulunkulu wakho, okunye imhlatshelo yokuvuma isono sakho. Kodwa ke lapha kwasokungumkambo ukuthi baba abafarisi, abapristi labathungameli base bethethe inyamazana lezi ezenza ezisetshenziswa ngabantu ukuba umhlatshelo, bazifaka phakathi ukuthi lingasazihluphi nelivela khatshana, lizabuya lizothenga nga, besenzela inzuzo. Sokuyibhizinisi. Kubuya abantu abangalamali, abanye abala lamali yokuthenga imvu, kumele abe lejuba elaxotsha izolo. Bona sebebanjwa abantu kabathenge lapha ukuze kuthiwa babelane bona abathungameli inzuzo leyana, kodwa abantu abampofu, abayanga, abaswelayo bafike baphelele ukuthi bangenzani, bafike bazimele behlule ukungena, ngoba kala mhlatshelo ozafika awenze kube yinkonzo. Yikho uJesu efika lapha abesebona ukuthi sebe. Esethethe indawo yami yaba lubhalu lokuphanga, abeseqondisa ngoba sekuqukululaka lwakhe. Kazange abatshaye, ngabe abatshaye ngabatshengisa inzondo yakhe. Kodwa wathi ngithathe amatafula aphethe imali ngibuyisele eceleni, ngibatshengise ukuthi imali le seliyizuza ngendlela engayisekayisiyo. Wadiliza amatafula lana, wathatha usosepu shaya phezulu ukuthi babone ukuthi into le abayenza kayisiyo, ukuthi baqalise ukubaleka. Lapha sifica uthando lukaNkulunkulu phakathi kolaka lwakhe. Wayengafika afake impama njengakulensuku thina sizonda kubi, afake isibhakela lapha kube abathungameli, kodwa wasebenzisa ukufuqa amatafula, ukudiliza ukuthi into ayisiyo, losasephuka ukuthi achaye phezulu ukutshengisela ukuthi angithokozanga. Mina ngithi balela babukele, nxa uJesu angathukuthela kimi lakuwe, vuma ungabona ngingena engozini yemota, ubona ukuthi kodwa vele apha siyabona ayisikho, uthi uNkulunkulu ukhuza mina la. Vuma ubona kusiba lezulu lingananga, kusiba lendlala, ukhuza mina sengikhonza izithombe. Kodwa uhlupho lwethu sisuka sibona ngathi umlimi wakhona ulolunya, kanti luthando olutshengisela ukuthi kangifuni uqhubeke ngento engayisiyo. Yikho lapha amatafula adilizwa ukubutha abantu ukuthi buyelanini ekukhonzeni, lingathengiseli phakathi kwetshetshi yami. Nangu uJesu lapha. Siyabonga i-background osinikeze yona mfundisi. Ngesikhiwa sithi is it justified? Kwakulunyile yini ukuthi akwenze khona lokho? Intukutheli ngakhona lokho kwakusenzakala ethempelini. Nanzelela ukuthi kwakulungile. Considering ukuthi vele yena wayelandeni emhlabeni. Ulanda ukuzohlenga abantu asebebhadaliswa ukuthi bethole ukusindiswa ngabantu abathunyiweyo futhi abapriest. So yena kuyamangalisa ukuthi mina ngizibuyele mahala ukuthi ngizohlenga abantu laba. Abantu ababizwayo, abapriest labani labafarisi lani, kumele bebe bencedisa abantu bonke laba ukuthi bethole usindiso for free. But bona sebebona igap lokuthi lapha kule gap lapha lokuthi senze imali la. Now khathesi ngazathi kukhona okufanana, not ngazathi kukhona vele ukuthi uzukhulume lo muntu othunywe inkosi uyakubhadalisa ukuthi ulale endaweni yena yakhileyo ngemali ayithethe ebantwini, ukuthi wena ukhulumisane laye uthole usizo. And ngizama ukubona ukuthi uNkulunkulu kubona njani khona lokho. Ngesikhathi lesi wayekubona live uJesu laphana, but mayehlezi khathesi ebona abantu abakhe bebhadaliswa izimali ezinkalakatha ukuthi bethole usizo aluletha for free, ucabangani? Okwesibili, khanya uhlala phansi kuJohn laphana, kuthiwa eseyenzile i-whip of cords, ngazathi uqale kubone ebese sithi laba ngifuna ukubalungisa, ehlale phansi eyenza umchilo lo okukhulunywa ngawo, ebabukele besenza konke khona lokho, then ebese sukuma se-reactor. Now i-thought pattern zakhe ngizama ukubona ukuthi ehlezi laphana ucabangani ngalokhu akubonayo esenza umchilo wakhe loyana, uyabe ecabangani, wayecabangani uJesu ukuthi abantu laba kodwa sure abazwisisi ukuthi ngikhona already ngizobahlenga, but babhizi bahlukumeza abantu abami and kumzwisa ubuhlungu. Yikho sokubuya ke indaba yokuthi uthando lwakhe lumenza efike kupoint yokuthi ethukuthele kangaka. Yes, lapha ingwenya sivezelwa uJesu sivezela uNkulunkulu ayikho khona. Kasobabalwana anti kwesikhathi esiningi sasithi ubaba olothando ngototozayo lokho esinika ama-lollipop. uNkulunkulu esimkhonzayo is a no nonsense God. Lapho siphambanisa uyakhuza, senze kahle uyasikhuthaza. So lapha bayaphambanisa, akakuhlekeleli. Ya, kwesinye isikhathi umuntu nxa esengozini uyakhuluma ngelizwe elipholileyo yini ngwe? Angazi. Yeah. Now ngithathekiswe yilokho. Umfundisi wakuthinta lapha ukuthi benza i-convenient religion. All right. Yes. Ukuthi hayi lina lingazihluphi, uthwala imbuzi usuka khona lemakhokhoba usiye eKingsdale, sizayifaka thina vele imbuzi lapha, wona uzafika uyithenge kwangani izathengeka. Now uthando lwaqubula uJesu nanto. Now ebantwini ababesiza la kuthiwa abanye babelethwa ngama-stretcher bethwele ngembheda ngoba befuna ukuzokhonza. Abanye bempofu lokhana ukuthi lo mnikelo omncane kula wonke babengeke bawubhadalise, kodwa bafika ngapha ethempelini subhadaliswa. So uJesu ngenxa yokuthi kula laba abangeke bazivikela, uthando lwakhe luyaqubuka. Luqubuka ngoba ethanda bobabili, uthanda laba abenziwa kubi laba, abesethanda laba abangeke bavikelwa, abesetshengisela ulaka lwakhe. Yikho esekhipha lokhu okuphazamisa inkonzo. Ukhipha amatafula, uvulela izimbuzi lamajuba, kuyaphapha kuyahamba, ukwenzela ukuthi laba abancindezela abanye babone ukuthi a. Abakwenzayo kakukuhle, njalo lokuthi laba abancindezelwayo bathole ini uthando lwakhe ngokweneleyo. Ungakhangela namhlanje, osweleyo lamhlanje umumo umenza aswele ukudlulisileyo, ngoba thina kumbe sithi siyathola, sifaka intengo yempilo ibe phezu kangako ukuthi babonakale, thina sibonakale ukuthi siyathola, laba babonakale ukuthi banjani, kabatholi lutho. Yikho bese sithola uJesu evindicata ngokugenqula lokho. Omunye angabuza ukuthi khathi pho uthando lwakhe luluthando olunjani, ngoba phela lokhu bekuyinzuzo yabo. Yinzuzo yokuncindezela. Yes. uJesu ufuna ukuthi abaqondise ukuthi thembanini mina, lingathembi izinto lezi ukuthi likhonze mina. uNkulunkulu uluthando. Uthando lwakhe uyaluveza. Khona phana wayebanceda ngoba babekwenza, mfundisi wami, kwakurongo vele, kwakungasindisi. Ezikhathini eziningi mina bengicabanga khona la, ikakhulu indaba yolaka leyo, ungabala ngale kusambulo usutshelwa ngamathalente ayesesiwa ewelabantu. Izulu lingazonda kumanga kuhle, hayi angathukuthela uJehova akumanga kuhle. Amaviki adlule bembukele lapha ku TV, ngibona kube leyinye bakuthi kuyini, i-volcanic eruption. Anti uyabona kwaphuma umlilo phansi, ngamangala ukuthi kanti uNkulunkulu lokunye kuyizinto kwakhe okuphansi lapha akumanga kuhle. Nxa ubala ekugcineni kuthiwa umlilo omunye uzavela phansi, omunye uvele phezulu. So uNkulunkulu angathukuthela, zihlobo ezithandekayo, nxa esejezisa amathuluzi wonke lawo, asimethembeni, simthandeni, sivuma siqondise. Kwayithinta umfundisi indaba leyi ukuthi uNkulunkulu nxa ekuqondisa vuma, ya, ngoba ungawela ngokuwesi. Angithi phela kuyini okunye sikutholayo kulesi senzo ngesimilo sikaJehova? Ngithole ibhuku leli kaMoses Prophet leli. Utata lapho uyakhuluma page 157 siya 158 lena ukuthi ngemva kokugenqula uTsarfeges, ngemva kokugenqulwa kwamatafula besaswepha ukuthethusela abantu labana, kuthiwa khona engubonga ukuthi kuthiwa laba abantu ababesenza izinto ezingayisizo bephazamisa inkonzo kaThixo eqotho babona inkazimulo kaNkulunkulu kuJesu. Kunjalo. Enjalo ethukuthele waziveza ukuthi ngizolisiza, angizange libhidliza. Kuthiwa wasesithi kulaba abampofu ababesebehlukuluzwe kakhulu, kuthiwa khona elamehlo ayegcwele inyembezi, wathi lingesabe, lani ngizoliphula, ngizolikhulula. Engikufundayo ukuthi balalela ababukeli, phakathi komhlaba osihlukumeze kangaka, ungabe uyintandane ucindezelwe, awuphathwanga kuhle emulini yakho, kusebandleni ucindezelwe, uJesu uyeza ezokwephula, ezokusiza, lasesikhathi esifananayo futhi ezojezisa abangafuni ukumuzwa ukuthi lingahlukuluzi abantu abami. So singesabi okusilandayo thina nxa sizwa uNkulunkulu ekhuluma khathesi, asiyeni samukele uthando lwakhe, simkholwe bese simethemba, ngoba singamkholwa simethembe ulaka lwakhe liyehla. Nxa simphikisa lathi sifana lalaba asihlukumezayo. Kuhle-ke ukuthi singafunda sisukume senze sikufunde kuzasiphathisa empilweni kakhulu. Khona laphana mina ngifunda futhi ukuthi kuyavezwa ulaka lwakhe lothando lwakhe. Angithi phela uthando lwakhe into ukuthi ngoba kulaba abampofu uyaveza lothando lwakhe, lesenzo lesi usenza ngothando. Kuyini kumbe esikhangelele esingakhuthaza ababukeli labalali abangakwenza nxa abantu behlukunyezwa? Kulama injustices amaningi enzakalayo, kumbe kuyini kumbe esingakuthinta, Jack, babungweni esikwenzayo kumbe esikufulathelayo sikubona kusenzakala abantu bencindezelwa, esingakwenza kube ngcono kumbe senze impilo yabantu ibe ngcono? Ngithini, uyakunanzelela kwesinye isikhathi ukuthi uyathola umuntu etshaywa etown, uzidlulele, ungabi le ndaba nje ukuthi uhamba njani, kumbe umuntu bemtshontshela. Ngiyake ngibone uma use-South kwesinye isikhathi ukuthi ungayingeneli indaba, ungayingeneli indaba leyo ngoba uyesaba ukuthi lawe bengalandela ngawe. Bonani, these are some of the things esizibonayo okumele singenele khona, sitshengisele uthando lukaNkulunkulu. Kuningi amanye ama-examples, but ngizama ukubona ukuthi ma omunye umuntu bemtshontshela uthulelani, ukhangele. Uyiletha kuhle kule ndaba le silethwa nguDavid Mola ukuthi umama uthola ingane yakhe. Ihlukumeza, kudlwengula. Beyidlwengula. Abe sethola lo muntu ubhizi uphambanisa umntwana. Umbuzo okhona ukuthi uyangena endlini yini njengoba ekholekile, ayekhuleka ethi mlimu ngenela, senza njani? Sifuna ukuthi sizwisise indaba yothando lolaka kumbe intukuthelo kulethe ngale ndlela. Uyathukuthela yini, uyazithulela yini? Yona leyo ngifuna siyilethe. Even abanye abantu, i-abuse ezenzakalayo, siyathula yini sibukele? Kulezinye izinto, mfundisi, ezingadingi imithandazo. Funa likuzwe kahle, okudinga khona ukuthi wenze okumele ukwenze. Angithi be yes, bese sikhuleka sesenzile ya kulokuthi kuthiwa asikhulekeni. Hayi, lokhu kufuna umthanda. Angazi, indaba ye-justice sibhalanse khona pha. Kuningi okwenzakala ezimulini. Simphe umzekeliso, sithi nangu umalume adlwengule umzukulu. Bese kuthiwa hayi, isihlobo bakithi. Sixoxele. Ye, kayilale ngenxeba. Hayi, uthando oluqondileyo ukuthi yikho ugovernment wafaka amajele ngawokuqondisa. Lanxa yebo kambe kulokunye ama-injustices abakhona, abanye ababakhona ngale bengafani, kodwa kuyindlela efana leka-Israyeli osithi u-Israyeli amvumela ethunjwa nxa esephambili. So kulezinye izinto ezingadingi ukuthi zidebatwe, ethi ukuthi kubizwe ipholisa lizokwenza umsebenzi. Uhlupho lwethu ukuthi sesikhangelana ngokuthi ngubani okwenzileyo. Ye, kwenziwe kubani? Nxa kwenziwe kompofo ongelamandla okuzimela, ilala ngenxeba, kodwa nxa kwenziwe kulwana olamandla, sokubonakala ukuthi hayi, wenza into engayisiyo. Kanti umlimu aluba singamfuza uJesu ukuthi akalanketha abetshabi. Kuhle nxa kwenziwe komubi kumbe kwenziwe kodwa kubi nxa kwenziwe kowaziwayo longaziwayo, kakuthathwe kunjalo. Umthetho uthatha indawo yawo, kwenziwe isinqumo esiqondileyo esizakwenza ukuthi lowana umenzi wokubi abuyiswe kakhulu, athole uthando laye ngokuqondisa okufaneleyo. uNkulunkulu njalo, angithi be akuthulwa, kuphongutshiywa. Hayi, indaba ziyalungisiswa, kuqondiswe, siqhubeke nempilo. IBhayibhili liyasikhuthaza njalo, lithi lona iBhayibhili lithi zonda kodwa ungone. Kunjalo ya. And kwesinye isikhathi ithi hayi, loba uthukuthela, ilanga lingatshoni uthukuthela, angithi be ngoba imvelo yethu vele sizathukuthi, sizaphambanisana, kodwa okubi ukuthi ngihlale nginjalo. Angazi ithi literal ukuthi lingatshoni ilanga kumbe ukuthi ungathathi isikhathi eside lingatshonanga ilanga. Ngalo umcabango, kuyini okungasincedisa ukuzwisisa indaba le yokuthukuthela, uthando lukaNkulunkulu ekuthukutheleni kwakhe, lalokho esimele sibe yikho khona? Ngoba thina singamaKrestu, simele sifuze ubani bakithi? UNkulunkulu. Indlela aphatha ngayo kumbe indlela ayenza ngayo, sifuze yena kulokhu. Angazi, umbuzo lo uyacaca, sihlobo zami? Ngiyawuzwa. Sithe thina uNkulunkulu uluthando. Okumqubula ukuthi athukuthele yimpilo esiyiphila engayisiyo. Nxa esethukuthela kutsho ukuthi uselenzondo ngomuntu, ngesizwe. Hayi, isenzo esenziwayo yiso esimenza angahlaliseki, abe sesithi wothi ngisukume, ngithini, ngiveze ebantwini labo ukuthi kukhona osokuwonakele. So ngifisa ukuthi lathi njengabantu abakaNkulunkulu kasikhulekeleni umoya wokuthi nxa into embi isenzakala, ngibe lentukuthelo yokuthi uNkulunkulu uthini nxa ngingathula. Ngizama ukuletha ukuqondisa kukalizwi kaThixo esendilifundile ebantwini, kusebantwaneni, kusebandleni, kodwa inzondo sikhuleke ukuthi ingabi khona, ngoba owonileyo ngumuntu kaThixo, okonakaleyo yilokhu akwenzileyo yena, lokhu engumuntu kaThixo. Kumele simthande, sincedisane. Uhlupho esibala lokuthi sisuka sibe lenzondo umnyaka wonke ungakhulunyiswani. Hey, bantu. Yikuthi wathethisa umntanami khonapho, singene etshetshi efana nayo, isidlo angimgesi inyawo, ngiyagezisa omunye. Asikhulekeleni umoya wokuthi sithukuthelele ukuthi sicela ukulunga kube khona, kodwa inzondo ingabi khona, ngoba inzondo ngeyesitha. UNkulunkulu ulothando, intukuthelo yakhe iluthando ekugcineni, kayitshintshi. Yes, akuhlali kunjalo ya. Na, okunye engikunanzelelayo ukuthi umzali angabona umntwana esiya engozini, uyamthukuthelela, uyamkhuza, ngoba utshengisela uthando, akafuni ukuthi awele engozini leyana. Ake sikucabange mhlawumbe baleli ukuthi aluba. Abantwana singavumela benze abakufunayo ngemakhaya. Sikubiza sithi luthando. Abayikusihlamukela yini kusasa? Sebevuleka amehlo benanzelela ukuthi sibakhulise ngendlela enjani, engayisiyo, njalo besikwazi indlela eqondileyo. UNkulunkulu akafuni ukuthi abe nguNkulunkulu onjalo. UNkulunkulu uyakhuza, akhalime lapho kudinga ukuthi akhalime khona nxa ebona abatwa bakhe bewele engozini. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu usebenzisa indlela ezingazwisekiyo ebantwini, asitshengise ngokususa okuhle silakho. Kunjani? Akususe ibe khona indlala, lingabi khona izulu. Kuyindlela yokuthi asibuyise. Singabuyela ngakuye, izulu libuye line. Kwesinye isikhathi atshengisele ngokusibusisa. So uNkulunkulu asimthobeleni, asimzwisiseni uNkulunkulu esimkhonza ukuthi uNkulunkulu olothando. Entukuthelweni yakhe singaconcentrate thina kuntukuthelo, kasidingeni ukuthi kungani uNkulunkulu ethukuthele, sizabona uthando lwakhe kakhulu. Kuleli viki, babukeli labalaleli, into injongo yesifundo kakhulu yikuthi siveze isimilo sikaNkulunkulu, ngoba abaningi sikutolika kubi kuthiwa uNkulunkulu uluthando. Nxa eluthando kwangani uyamukela yonke into loba kungenzani, hayi kakunjalo. Kwesinye isikhathi futhi avezwe njengoNkulunkulu othukutheleyo lenzondo, nosimele sijeze sizithwalise nzima. Hayi akunjalo, zihlobo ezithandekayo. uNkulunkulu uluthando, eluthando enjalo uyajezisa kudlule kuphele. Yikho phela abantu bengasoke kube legeheni eliyakubhebha ingunaphakade, livuthe ingunaphakade. Yes, so kuqakathekile ukuthi sikufake kucace. Angazi sisiye emaphethelweni lapha ukuthi siveze sisithini kubabukeli labalaleli ngesimilo sikaNkulunkulu, ikakhulu sikhangele isihloko lesi. Mina ngiyabuyela futhi ku-78 ngalo verse 9 lo 10, lapho kukhulunywa khona ngo-Ephraim, ukuthi u-Ephraim wayengumuntu wayenikwe isipho sokuba sempini enqoba, engagodlisi umkhonto. Kodwa uhlupho luka-Ephraim kuthiwa khona kagcinanga isivumelwano sakhe loNkulunkulu, wala ukuhamba ngomthetho kaNkulunkulu. Kunjalo. Ngithi kubalele lababukeli lapha, sikhethwe nguNkulunkulu njengabantu abakhe. Usithandile, siyakhonza, kodwa kasigcineni umthetho kaThixo. Kuyamqubulisa ukuthi agcine sesiba lolaka lokuthi ngabantu abahamba ezinkonzweni, ngabantu abangaziyo, bayahlabela ingoma zesiKristu, bayagqoka kuhle, bephethe amabhayibhili bayawabala, kodwa izenzo zethu kathi indaba zingasafakazi lokho esikuphilayo. Asikhulekeleni umoya wokuthi esikukhulumayo lesikutsho ebantwini kuhambelane lalokho esikuphilayo. Liyazi ukuthi abantu abaningi nxa ungaba sesibhedlela uyafica bebhala amabizo amatshetshi. Kodwa ungamlandela sephumile kayike itshetshi yaleyo. Bafuna kuphela ukuthi ngiyingxenye ye. Kunjani? Umuntu ongumntaka kaNkulunkulu egula ulokhu mntaka kaNkulunkulu, lanxa esephumile esibhedlela, lanxa esethokoza, lanxa ekubhizinesi, asiphume ekulande mntaka kaNkulunkulu, ngoba singuNkulunkulu, siloNkulunkulu ongatshintshiyo. Yakela u-Ephraim kwathi wamyekele nini, wagcina eyekelwa. Le thempeli yasuswa eShilo, yagcina isiyakwakhiwa ngaphi kwenye indawo, ngoba koJuda kwasokulalela uNkulunkulu. UNkulunkulu ekugcineni uzahamba labantu bakhe abamlalelayo, ngoba uNkulunkulu wothando olomthetho olandelwayo. Kakhulu. Hey, kulamandla lokho. Yes, usingayiphetha ngayiphi indlela lindaba ya Jack? Ngicela ukuthinta lokho kuqala. Kusahluko 78 laphana ku-34 kusiya ku-36, ithi kwakusithi uNkulunkulu angababulala bamdinge, bephendukele kuye njalo ngokutshiseka. Bakhumbula ukuthi uNkulunkulu wayelidwala labo, ukuthi uNkulunkulu ophezu konke wayengumhlengi wabo. Kodwa-ke kwakuyikumyenga ngemilomo yabo, qamba amanga kuye ngendimi zabo. Inhliziyo zabo zazingabambelelanga kuye, babengathembekanga esivumelwaneni sakhe. Ukuthukuthela komzali kumbe okaNkulunkulu kwenza umuntu eyenze ngazathi usephendukile kwesinye isikhathi, ngoba ususesaba ama-consequences alokho okwenzileyo. Yikho okukhulunywa ngakho la, ngazathi sifuna ukufunda ngokwethuselwa. I-problem, sifuna ukufunda the hard way, ukuthi uNkulunkulu uma esakhuluma kahle, sesenzela izinto kahle, ngana sizwisisi. So ngiyesaba lokhu, ngoba ngani ngiyakubona la khathesi ukuthi uyamkhonza, simkhonza uNkulunkulu, simchiye, then nxa esekutshengisa ukuthi lapho uphambanisile, suphenduka nje okwe 2 seconds, uthi haya, ngiyesaba, ngiyaxolisa uNkulunkulu, sokuright. Then immediately after that umuntu sebuyela back to lokho akade kwenza. Now inkuthazo kungaba ukuthi singafuni ukufunda. ngendlela enzima. Singafuqi uNkulunkulu ukuthi size simenze asithathele izinto ukuthi sifunde, kodwa yena ufuna ukufunda, ufuna ukusifundisa, I mean, ngendlela elula nje, ukuthi a wena landela lokhu, ngake ngakwenza before, abadala benu bayenza, so wena ungahambi ngendlela le, ayikhona ukuthi ngize ngifunde ngendlela bona abafunda ngayo. Interesting, siyabonga. Asifundeni, sichiye izifundo lezana sesizi-applya, ngithi phela babungwele. Asimzwisisenini uNkulunkulu esimkhonzayo ukuthi uNkulunkulu lothando, kodwa uthando lona lolo singalo abuse. Kasikuzwisenini ukuthi uNkulunkulu uyathukuthela, lanxa sengithe ngona uNkulunkulu angathukuthela, ngingabi ngumuntu ozafulathela ekhaya ngithi sengihamba, sengibachiya le church yabo, kumbe sebengiphathe kubi. Asikuzwisenini ukuthi uNkulunkulu kuluthando lwakhe, yikho engibonisa ngaleyo ndlela. Kwesinye isikhathi mhlawumbe ngiqholozile, ngatshengisela ubuqholo, uNkulunkulu uyabe efuna ukuthi akhiphe ubuqholo lobana kimi, ebese ngitshengisa indlela yakhe. So ngezinye indlela kasifundenini ku-Israyeli wayizolo ukuthi ukungalaleli kwamlethelani, bese sithina sifunda ukumethemba uYesu lokukholwa ilizwi lakhe, njengokuba umhlabelele kutsho. Siyabonga, sihlobo esithandekayo. Umlimo lomusa angana ngasihawukela, sizwisise isimilo sikaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu uluthando. Eluthando enjalo angathukuthela. Ukuthukuthela kuveza uthando vele. Umuntu okuthandayo uyathukuthela. Ya, babethi yikho uzaziveze uthi mina nginguNkulunkulu olomona. Umona vele uveza ukuthi umuntu uyakuthanda. Umuntu ongakuthandiyo kufana dube unkosikazi uthi anandaba laye loba bengathini. You have to be jealous ngoba wenze njani, uyamthanda. So ama-attributes la esiwatholayo kuNkulunkulu aveza uthando lwakhe. Zihlobo ezithandekayo, asimthandeni uNkulunkulu, simhloniphe, sihambe ngokwentando yakhe izikhathi zonke. UNkulunkulu uyasithanda, akafuni siphile emanyaleni. Isono masife impela, sihambe ngokwentando kaNkulunkulu. Asiqhubekeni sitaditsha kwena likota, sifunda kakhulu ukulunga kukaNkulunkulu le i-justice yakhe kaNkulunkulu. Kuviki elilandelayo sizakhangela thina isihloko esithi uthando lukaNkulunkulu lokulunga. Asihlanganeni, isihloko esithandekayo, sitaditsha njalo sifunda okunye okuthile ngoNkulunkulu. Sacela mfowethu Jack usise enkosini, sivalele inkonzo. Asikhulekeni. Baba sezulwini, siyakubonga kakhulu ngokusikhumbuza lokho akwenzayo for abokhokho bethu, lezifundo eziningi okumele sizithole kukho konke okwenzakalayo before thina. Sicela uhlale enhliziyweni zethu, ubususikhumbuza every now and then lapho sikhohlwa ukuthi wena unguNkulunkulu osihlengayo, asidingi omunye umuntu ngoba wena wasenzela konke. So hamba lathi, ubusikhumbuza every now and then ukuthi ithemba lethu liyeme kuwe and kuwe kuphela. NgoJesu Kristu ngiyakhuleka, amen. Amen.